ado pulo karajo. Gulai apa namanya, Tek? Gulai cubadak biru, Tek. Ado biru, Tek. Ko gulai cubadak biru urang Suayan ko nah, Tek. Kucing, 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 kucing. Alun juo lehnyo biru mati ka. Lah biru kunyang bagi kunyik, Tek. Iyo, bagi kunyik. Alun lah, batunggu baru. Lai babasuah tangan cakot. Eh, lai buluak. Dah. Kawan pitih. Jadi bakecek dah sadar. Sambatan nak boluk dikacau oleh para minantu saisuak. Kalau dingin ni. Bala dingin tu. Iyo, dah cik-cik lah ya. Dah cik-cik lah ya, Kak. Apa nak? Jam berapa tu, Kak? Jam 2. Pulang kan. Kemana kamu? Jalan situ dah nak. Padi apa, nak apa namanya? Padi, padi. Lain dah padi. Weh, lain dah ko bapo, suruah ambiak. Diko ilo nomo, kadang lain nomo, kadang indo kan. Oh, dah indo, tu iyo, kok iyo. Kok iyo pai kau turukan ini. Inyo pangali, ulun ado nyo dimasuak ko ninyo taro. Maleh ni kalau nyo. Iyo, kok itu kalau indak awak turuk ko nai. Turukan yo. Heeh. Kalau jadi bahitung lah dimasuak ko ni dek nyo. Iyo. Kamu je baru itu. Inyo tu, doso. Dah kecil lu ni namo. Alun datang lah tarik ni. Iyo, cuma maleh awaknyo. Urusan aja itu dek mamak ni. Kalau ada mamak aja pitih ko ninyo. Ya, jangan tambah omoh ya, pitih. 10.000. Kalau nak omohnyo kena codik dia, Mak. Kena codik. Mahal keranji omohnyo. Tapi kalau jan tahu pitih yang dah ada lah itu. Kalau sebatang tu namonyo dapek ompek limo enam tali. Iyo, limo enam itu. Yo, kalau banyak, apa itu, dia boleh tadi itu ju. Banyak masaknyo, tu ti. Untian cakap banyak dia. Dia banyak kecoh. Iyolah, sudah klik pada dia, boy. Kadang dia, lidih ndak mau masuk dah, dah. Kadang lidih tu tagodang cabiak di inyo. Iyo, iyo. Godang lidih. Bilo balah duo. Separo-separo ke ujung, eh. Iyo. Indak bolah, Kak. Eh, malo kek napo ko ini? Ah, di ateh siko, ah. Jang siko. Kalau siko tarameh aianyo. Nah, lah, habis sudah, ha. Lah habis santannyo. Deh, ndak sodang-sodang doh, Kak. Biaso limpiang tu, ndak sodang ado. Mangamera aja manonton sajo. Daun ja, habis daun ja. Ko nan nomor, nan gaek nomor 2. Ah, nan pusoko. Ah, nan gadih nomor 3. Ah, iko nan paliang gaek ko, ko. Ko ha, yang baju sirah ko ha. Hafizah. Iyo nan paliang gaek, kakak, eh. Eh, indak paliang gadih. Ado-ado sakakak ni. Iyo, kamera iko ndak bisa bohong doh, Ja. Gadih nan baju nan di ujuang etan aja. Kamera iyo ndak bisa bohong, mungkin lampu bisa bohong, batua ndak? Nan mudo. Oh. Gata, Kak, gata anak kakaknya. Dek kurap ya? Di rumah mandi deh. Jadi, Amda sudah mandi? Iya. Atau? Alun eh? Biru itu kan, biru itu. Kata bulu. Hah? Tidak ada. Patek, kalau kain tu lebih antiseptik, anti seret. Apo dah nan sutra tu nyo, Tek, eh? Indak anti seret tu, dia berserat. Aduh, oh, oh. Apo boleh jadi orang. Kalau Ica, deh. Rancak cica ko, ha. Jangan siksa. Nyanyi ciek lu, bro. Weh, bro. Masuk kamera, bro. Cepat, bro. Ke bawah, Bunda. Bunda pencuri durian. Altaf dengan Kak Ija ya. Subscribe ya channelnya Altaf. Judulnya apa, Taf? 100 Harinya Uci, Taf. Lah YouTuber.